espada es la mía. Pompón, usa la tropa cuando va de gala para ir en una formación. Pompón, cómo se alegra el corazón en cuanto se les ve el pompón. Pompón, usa la tropa cuando va de gala para ir en una formación. Pompón, cómo se alegra el corazón en cuanto se les ve el pompón. ¡Santo Tomás Ver, para creer! Esta mujer es una Cleopatra. ¿Una qué? Cleopatra. Una señora que tuvo un lío muy gordo con un italiano. Y el marido ahí. Y el marido que soy yo, sin saber lo que valía su mujer. Oh, el matrimonio es un enigma. 10 años creyendo que me había casado con una estatua y de pronto resulta que la estatua tenía corazón y rompe a cantar y a bailar como los ángeles. ¿Usted lo entiende, Florentino? No, no lo entiendo, pero lo veo. Que ha sido el entusiasmo de las mujeres. Y es lo que vulgarmente conoce el vulgo por un pompón. Ay, militar, militar, se marchó su parandar, parandar, porque así irán como fieras detrás de ti las niñeras. Y si quieres darte pisto y llevar la faltriquera como un rico cualesquiera, militar, búscate una cocinera que las hay que la entera. Sal la tropa cuando va, que gala para ir en una formación. ¡Pom, pom! Como se alegra el corazón en cuanto se les ve el pom, pom. Dinero para los pobres, caballero. Cariño, esto es emocionante. En casa te daré lo que quieras. ¿En casa, viejo verde? Ahora. ¡Me ha llamado viejo verde! Bueno, toma, en casa más. Toma. Gracias, señores. Muchas gracias, muchas gracias. Adiós, amor mío. Vamos. Me ha llamado amor mío. Y le ha tirado un besito. Sí. Pues pedir más es gollería. Llévame vulgarmente por el curvo por un pompón. Si estaba en la plaza para que llegue. Caballero. Lo que más se le va a dar un matallón. Para los pobres. Y así el entusiasmo de la mujer. Encantados. Para los pobres. Lo que haces es maravilloso, querida. Pero tendrás que perdonarme. No he traído dinero apenas. ¿Ah? Haz lo que tú. Brillantes y agua marina. Oh. Pero los pobres valen mucho más. Tu broche. ¿El broche? Sí, sí.